Moldova devletinin üüretim hem saalık ministerliklerin tekliflerinä görä, yaz lagerlerinin işi bu yıl lääzım geçsin büük dikkatlıklan. Neçin deyni var korkunç kovid-19 hastalıınnan uulaşma. Если и организовывать функционирование... Eer olarsaydı da yaz lagerleri, onnar lääzım olsunnar sade gündüz işinnän. Uşaa sabaalän getirerlär, avşamnen evä alêrlar. Bununnan bilä lagerlär var nicä sade 50% uşak kabletsinnär. 50% мощности лагеря. Gagauziyada var altı dinnenmäk lager. Geçän yıl lagerlär işlämedilär. Onuştan çoyu büün diil hazır uşakları kabletmää, çizgiledi Natalya Kristeva. Taa çoyunda lagerlerdä lääzım yapılsınnar düzüntücülük işleri, çünkü onnar yıldan zeedä işlämedilär. Çoyu onnardan lääzım enilensinnär, tazelensinnär. Bu uura lääzım finans. Teklif edilän koşullara görä, büün işä hazır sade Komrat kasabasının Olimpiец lageri. Lagerin öndercilii pek dikkat kantarlêêr, yakışêr mı işä başlamaa. В остальных наших сёлах лагеря не готовы, скажем так, плюс Kalan küülerdä lagerlär işä hazır diil. Primariyaların çoyu hazır diil uşakları gezdirmää ötää bu yanı. Neçin deyni lagerlär küülerdän uzak bulunêrlar. Конечно, подвоз детей. Очень многие лагеря находятся на достаточно отдалённом месте от села. Поэтому определённые трудности есть. Önemli çizgilemää, ani geçän yıl bütün devlettä bir dä lager işlämedi, çünkü Moldova devleti bulunardı pandemiya vakıdında. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.